तो पक्का हो गया। मैं वो देख रही थी, यहाँ पे तो कुछ ही नहीं है। Hello friends, welcome back to my vlog. Norok jotona no lamsugo ani katal kaisa vlog ko. So tinengka ani birthday. So birthday din dino jeng plan khaika jeng nokhonai kisa berainani bagai Neermahal. Friends abo ankan mani churidar norok no phunuk mani ang tabu abo angka ani 18 years back ni churidar means abo 18 years purana angka kjam angka haipanok bisik ketal hayada churidar ni bo story tongo do obo jeng kaijangmani sikang bini papa no gift rimanita so obo ani bagi belai no special tini special dewo ang obo no kanai hinai wansukata obo kan khata ang so norok bahai engjak kha ani churidar kjam phano ani bagi khe kisa memorable ta kisa obo special ta address so fadi start khainai ani vlog so friends ready engai jeng nokhoka sap sap nokhoka engke norok baisa khainai friends vlog engkha 10 tarik ni means ani birthday engkha 10th May ni obo but upload khainani kisa leri thanka tanga engka ke kisa editing khainani ler khata abagai kisa upload khainani ler kha so tabuk tam kha phungni 11 ta tam kha tangengka ke jengbai thangnai biru kisa late engjak abagai jengbo late engkha जों 11 ताओ नखरै किसा थक रकना खा गारिनि बागै नावै जों नखका ताबो केनाइदि आयान लिसि चाइ तंगो बगे लिसि थक जाको फो काइनि लिसि बो टिउसन थांप्रो मान खाता बिनि फ्रेन्ड संग बनो रिखा हिने आ काइनि लिसि न बो जाना बागै ना खाता गारिओ आसुगे जाना हिने आंखे बनो साइ तंगो ता आनो किसा रिदि शेयर खाइदि के रिया रिना गो सेता बके इ कोनाइदि बो आनो फुनुगै चाइ तंगो दो लिसि kete hiri sai tongo bano thogo pho tabo khe chori lamo bathagai jeng okhoi kahinei mai okhoi kahinei mai chai tongo tai ko ayan khe jaya ayan khe nokni chai nokhoka kisa haibano kisa angbono tuiri khata dalbai singsa mani hotel o mai mui asake thogo norok bo try khaidi waisese bypass layoi chorilam road ni right side ota ma saroda hinai hotel ni bumung tongo do norok try khaidi busake thok mai mui waisa suk try khaidi norok tabo khenai di satungo jeng yak rok suitongbo asake tungkha dino mai mui to chai paikha opungkha jeng tabuk teisa nokhonai nokhrei tabuk tai bathagya direct Neermahal sogoi khe norok no phunuk nai tong di norok so finally जों सपाइका फादर के asuk tungo asuk ke satung naidi ओंखे आं sunglass thubui tabuk nokhonai chata sitalang na pogoi thangka naidi busuk satung chata talang khese jakhamta adino asuk ke tungkha mayo sana lap kre tabo khe जों ticket rok tanai but ticket ni bagai जों asukhe wait kaika adha ghonta rok nangkhana ticket tanani bagai जों orono asugai wait kaika obadamo sido obono nai tongo ang asugai nai tabo khe जों ticket rok tanai boat ni bagai ready ongai tongo life jacket kani tongo ang kisa heleng ota bui kanai bahai ke ang kanai hinai kisa smell rok bo bahai engno hinai but kan khata safety ni bagai important hinai kan khata but kanna si ringya hengke ba bini papa no help khaikata obo clip kam hino bono join khainani obo kisa help khairikata iko naiti ayan no bokher rongo saijung no khaitongo bo help nainga pho but aro naiti angkhe asak ringgeta bahai ke obo fit khai tabo khe जों joto ready boto kasana bagai ayan ni bagi khe obo first time experience engnai boat experience bini bagi first time ta bo waisa panno try khayako experience khayako obo no bini first experience bahai engnai ang bono singnai ta ulo kasanani pore apuroke weather kisa kaham ungkha nobar bo phaika kisa nokha kosom angai wati phaina
phai ma hai ang khata apro ke kisa arab nangkha naidi jeng kasakha boto norong no kaisa kok sana pogui thanka jeng sabo thanka ta choro sing thanka ang ayan ni papa ayan inke tribit bini wife tai biru tongo sing choi jona thanka naidi busuk tui kuplung tongo but haksel disimi naikhe tui kere haike nukjagota naidi ang busuk tui romnani musungmani but mathu kiata ang tabuk ayan no naidi do iko bo thuna musung khana asike aram nangkha bo angkhe naidi kisa tuino romnani bagi try khai tongota ikko rom kha kisa iko jing sok pai kha Neermahal means a building ota tabuk oboni bisingo teisa ticket tanna nango iko satung bo teisa phairikha but haipano kisa tungma kisa komikha kisi sata tuini bagai angkhana abo ro jaga no kisa asuk tungyata kisa thanda no iko tabuk jeng nokhre bisingo hapnai habai ticket rok tanai bisingo hapnai ta 10 tarik shonibar weekend abagei kisa borok bo bangkhata singke wansuka asuk borok ingya hinai but borok bangkhata iko phaidi seng sokpaikha bisingo naidi tabuk mahal raja rani ni mahal ang oro phaimani balukha but ayan ni bage khe first bo asike excited raja rani ni mahal khnawai oro raja da tong rani da tong hinai wansukata tongo hinai waisa phuruke ani masa pia anu sakata borok oro jaga samung khaigata electricity ni samung borok tender manmani bo ano kaisa story khnai rekha do oro samung khaimani borok bhut nuk khapu horror story belai neu ang khnaka o jaga ni hinai ang kisa khirui tongota bisingo but saljorao kuno ingya hinai aram se ang beraikha nukha but story tongo do kabangma oroni horror story norok saimano de saimaya de ang saimaya but oroni kabangma story tongo o jaga ni historical story tongo tai horror story bo tongo don't worry friends norok tawana di norok no ang story saya takhiri di tabuk he jeng sokpaikha bisingo kaisa dukan tongo oro joto to manota janani mano tai handicraft ni mani rok bamboo ni joto mano oro bangles rok tam rok joto tongo norok no phunuk nai tabuk khe puila chocolate nai di norok ikaya ni papa ke juice rok order ri tongo iko nai di ang samani norok no bamboo ni bangles dai clips rok joto tongo to angkhe bangles nai thukjaka but dam kabang sao hinai ang payata iko nai di brush busuk nai thok bamboo ni nai thukjaka ang taibo kabang ma tongo mani rok bamboo ni handicraft ni joto mani rok showpiece rok tongo iko tai nai di tai tam sanai joto tongo norok nugui mangkhana iko tabukhe o duita chocolate mangkha manei khusita singkhe kisa wait khai tongo juice ni bagai iko bokhe strawberry juice na khata angkhe bono sai tongo kisa share khaiti hingke bo tabuk share khai kata obo busuk thanda obo je khaina bagi se angna khata bini juice thore thoka but thata bagai ang bono sai tongo kisa pore nangdi obo thanda bose wait khai tongo iko naidi tini bagai khe lemon soda order khaimani ko sokpai kha chini obo bo belai thanda hello exam bro mana sir hama juice rok bon nung paikha nunggai building ni tai kaisa saido jeng sopaika
tabukhe ta kisa pore khe time finish engnai hinai dakti sing naina bagi thangata eko ani sekang ke biru क्या ये o jaga phai asike aram nangkha nobar bo sipsiba jaga wo wati nadi wati phainani jora bise nokha kosom asike aram nangkha asuk satung asuk koloma pore o jaga se kisa aram nangkha an tabuk o jaga ni nokhore te kaisa jaga thangui tongo tabuk wati phaike bise ke jakhamu bise ke naithok jakhamu obose wansoi tongo ang ayan no naidi boke tere ke himui tongo bisingo bufang rok ke ayan ni papa nakata blog ni bagi besek naitok bufang tongo bisingo ani ke himang ase ke yakung rok sabai kha tai hinma ni musung liang ke hapano bisingo hapkaseng habai naikata tai buforo phaidai sido abagai naikata sengke finally sengjo to naikha bisingni sengke tabuk phatar nokhoka I ko boat phaijak oro thangi tongo ko sengjo to asukha asukai tabuk ke ronarinai boat tini satung phano kolom phano berai belai no aram nangkha norok nugui aram da nangkha no comment sati tai norok bujagani video naitong ano comment sati ingkhe naidi seng nokhorei o jagani nokhoka nokhorei seng tribi tabini bihikno teisa station no talangiri nai borok last train ni hanai da nogo phaina phurubo seng aram nangkha tangge hingka ke wati phairika ingkhe thamda bong khai ko naidi wati phaimani pat salbo tungui tongo wati bo phai tongo sido saimalia bai ingkha weather ro wati bo wawo salbo tungo ajora no sawajang mukhrani sadi norok khe tam hin tam sa ano sadi to commento tai baksa ke sawo yonglani sadi ingkhe baksa ke sawo sialni foxni sadi norok tam hin ano sadi to commento obono sawi sung muni tongo tabo iko tabo kheseng sokpai kha rail station no agartala rail station no borok ni train ni time angkha train thanani time angkha 5:55 bo but jeng belai no dakti sokpai ka hine kisa oro bathagei rest khaika ulo thangkata bisingo thangei ticket khe online tan khata borok bisingo thangei tanna nanglia borok khe o jagani pecha tolo thanai angkhe iko jengbo borokni uklogo thangi tongo angkhe buino drop khaina bagui station o phaike thana musungo train bai airport o thangke buino drop khaina bagui ajaga no bo thana musungo plane bai amti cherai rokni haita angkhe thana musung jago iko borok khe AC ticket tan khata bisingo ang nugya ko hine jeng hapkata bisingo iko naidi pusuk naithok seat rok bo kahama chanani mani rok paina hinei jeng nokhokata jeng bai angkhe jengbo paikha iko ayan bo paikha chanani mani rok angkhe station ni jeng nokhoka nokhorei tabuk jeng nogo thanai tini ni sal belai no busy thangka belai no beraikha norok bahai nangjak video rok comment sadi tai chajakhe kisa like share rok khairi di tai wait khai di next video ni bagui bye